Fenw I ydy Meilyr Wyn. Dwi'n dod o Llangwyllog yn Ysmôn, a fi ydy cyfansoddwr y gan Gwaed yn Dewach Na Dwr. Nes I ysgol gyfun Llangymru blynyddoedd yn ôl, cyn symud I lawr i'r coleg yng Nghaerdydd I astudio peirianneg, a dwi rwan yn athro mathemateg yn ysgol gyfun Cymru. Dwi'n meddwl bod sgwennu caneuon yn rhedeg yn y teulu. Mae'n rhywbeth dwi wastad wedi wneud, pigo fyny'r gitar neu troi at y piano. A mae'n braf jyst cael dod I ddeall fi fy hun mewn ffordd. Dwi'n hau gwrando I stwff syml, acoustic, personol. Pobl fel James Taylor, John Martin, Nick Drake, Don McLean. Pobl sy'n sgwennu caneuon ac yn eu canu nhw, singer-songwriters mewn geiriau eraill. Dwi'n aelod o'r grŵp 5 person, project Cymraeg, newydd sbon. Nes I gyfarfod a Rhian Pen fydd yn canu'r gân heno yn y Twc yn Glwb yng Nghaerdydd. Welis I gyfle I ffurfio project Cymraeg a mi oedd yn braf dod yn ôl I sgwennu yn Gymraeg. Teyrnged ydy'r gân I Fewysr fydd yn byw yn Lerpwl am y rhan fwyaf o'i ddyddiau iddo fo gael I ddwyn I fyny a'i fagu yn Llanberis. A sut mae'n hawdd colli golwg weithiau a rhywbeth mor amlwg a bod teulu yn bwysicach na neb arall. Yma I ganu can 2 heno, Gwaed yn Dewach Na Dwr. Rhowch groeso mawr i'r grŵp 5 person. Dim ond geiriau croes I beidio dangos. Y môr ti mewn I mewn. Fi es ti'n cuddio yn y llechi yn y chwarel wrth y llyn blentyn. Cyn symud o'r cyffiniau roeddet ti'n cuddio'r gwir gwreiddiau dyfod Dewach Na Dwr. Yn Dewach Na Dwr. Wrth gofio'r hyn a fi sŵn plant yn llenwi'r tŷ o'r ysgol. Tafliad carreg wrth gartref di. Roedd y wirion dy hun yn ddieithriau llwyr I ddgwmni
beth bynnag. Wel, mae'n amser i ni felly ddatgelu pa gan o gategori 1 sydd wedi sicrhau ei lle yn rownd derfynol can i Gymru 2007. Coni off. Yn gyntaf, pleidleisio'r beirniaid yma ym Mhort Talbot, os gwelwch yn dda. Wel, fel y gwelwch chi, mae yna ddwy yn gyfartal ar ôl pleidlais y beirniaid dawnsio yn yr Meilyr Wyn ag y glaw Gwaed yn Dewach Na Dwr yn agos iawn. Boes bach, chi gytre felly, sy'n mynd i newid pethau fan hyn, dewch i ni cael gweld. Pleidleisiau can rhif 1, os gwelwch chi fod yn dda. Pleidleisiau ar gyfer can rhif 2. Ac i gloi, y pleidleisiau ar gyfer can rhif 3. Felly, y gan gyntaf i fynd ymlaen i'r rownd derfynol can i Gymru heno ydy Gwaed yn Dewach Na Dwr.